All right, a very good morning. It is on 29th of Wednesday, October 2025. Mwanchimuligiridi. Karibu sana litukeli gali ya WCW kurunga Women Crush Wednesday. Njenguru kwa Geoffrey Msariga somorobili etuwani yaga tembe wana wabwakire. Good morning. Kurubono mpaka inye tukusangamo ase studio. Kibara wate wabwakire mwancho muligire na boigo motegere karibu sana imeyomorobili gabo etuwani njenguru kwa Matilda Ovaigo. Kirenate wanatenga WCW. Oh. Women Crush Wednesday. Igoli tukeli ino bwakire bya baba. Elia basubati. Elia basubati. Totigerere. Nduliko ire itukora giri tande. Tigere senge tugerere totigerega. Okay, ingi tuwenta gukora eligete tubatigere. Nkike tugutika gukora. Mokobera nyumba. Kai. Ingitu mwancho muligere. Ngali tukulia basubati abasaja babera nyumba. Igabasaja basubati basoke. Bakosoka lia basubati mbabeti abasaja. Ngitucho gukora. Alright, mwanjuli nga wakiro ya emambia bono kwasebelinga nyasao yotu anchete na yokoire libaga ligi ya liubwansi banene na ndikutani onsi okoire chinguru bono mambia nga kwabukiro bya taratibu nobugima bwao bono mambia weta subwa ncheni bwaye butambi ngo kuboliga butukubugima abantu balinga batabu kabono mambia abantu balinga babu kabubwate mechando abantu balinga ndake barubiretinga Wednesday ga ambayo balirole andaka bandi babangite bakoli bintibya baragire bakora yandama ya magendero n'ibintu binde binge kulinde mpayo aye kwabokira bono mambia mushukuru Mwenyezi Mungu mwakenya sayambia bono amina ikiagera kira litukeli obogo kinayaye unapondika tu kwana tonya kwanda mangana yeme basukano iyo igenderete koneki wasi chinsemo ngalero tari ibwe para me basukane ko basi chinjira anda kikira kwaroche ekorwe county ya Kwale Onsarigo endege maite bono ga yabiringa asensi ya Kenya nga angekiro mwaka boko gunga plane crash ya tokere gose ngendege ya ire gose ya gure abantu bakure andeli tukuregora abantu 12 basiti ambage mawo nande no kumya sana nga mu Kenya no yo muri ngasendege yo ebintu bikuru kunga ome basukano yabeire okoranga gose shetani buamwire nk'abantu basiri bagima sinchirembe lero mara koigwe para mambire koigwe mbeo bono ebyonsi biganya otoro kinga naye aligani mwancho muligereri buma bwawo no bwengencho sana korama ya ekero bwate chinguru bono mambia no alinzinsa jine yonsi korama ya ene kinga gwakolera maya na ande aywa yawo agotunyane asumu bwawo Matilda ekero bwakire mambia bono yes nimetenga bondi ganili tukulia gatatu amatemu abana bagende tukokora mwibuli nale bono mambia bukire ogendera gusabira abana bajenga kabagosoli tulia tatamatemu bakora matemu abuya nande bayetibuya gikora nubwanchani nugwancha ko muri umwana yakora matemu biya koro igaga tembe TV all the best kucha savana masakaralia tugeze tumedam okonyoro mwana okorire buya matukaria matangani abere kusiri tukori tangani keweika riri aguchikokora kwanyara ngumwana ochakire gopani kusoirera ngandake ebinte binda isi onyoro timo kire kyagera amatuko buna ritukori ankyo nali abatangani baokora bali be grade kya gatano narimo eyo ere engencho kigima umubuli arendo mwana wikomwelyo gose nonye mwana yenyare kwirinda wikomwelyo Nekero ayonsi aligo bono mwenchu buliringa ikinga channel good morning bwakirubya mabya bono turamanyanga ayo monyere kwa bukirenga yubo getekurwa na ndi gonya gwakirenya sayinga bya bono yituka ni abana bayitama ya bono mambia no bali bagenda tamatemu ayetubu atu mwana rase skuru kulinde ayeno muibuli ayetuli muibuli kulinde ayeno mu Kenya ganiri abana bayigama ya senkoro ya gasamasabo no bali mu bwata abana sinka bako soka bono mambia kerumo kubuka garumu kubaligania kogenda samatemu bali barale skuru ganiri maya agenda kubasabira nabo igogo etani onsi ene kinga abana bitwanyire environment eringia asiba gukolera amatemu abo igogo tunyukwane mambia bono good morning bwakire ngajubuke tukurwa ko county chito bono mambia kura se county ya Kisii mambia bono good morning kura chinse mochonsi onyekore obo machoke burabu good morning obo machoke achache ngabwakire bya good morning obo basi a good morning abantu basauti mugirango a good morning abantu babunchari a good morning nyari bari chache a good morning bari ya masaba nga good morning tutu masaba a good morning abantu bakitutu chache north na boigo south bwakire bya west mugirango na north mugirango a good morning abantu baburabu
good morning Bwakire nyara goswana into asomoroberio ane mono ekro goswa se mitandao chinsemo cha Facebook na boigo chinsemo chiri cha YouTube Getembe TV chaka na ireta yao asie obwatite umuroberi kono na boigo onyara gosanga na into asenchira iri yabene kigima kera tukumanyanga Bwakire bono mambia sense muri frequency check mambia bono ni goko genda sisi mibwango kigima 07 2644 7367 aguna sense ya SMS na utuakira esimi boigo 7 41583878 igo tuakira mwancho mategera 0741583878 bono mambia tuabinga Bwakire 0726447367 Bwakire ya emambia bono nga yali yogoli kakurwanga yotonyora kurwa emambia godeiga na andi nyura nga kirugu kwana ntubono mambia chakanili etali yago nga yogo tolikera gusinga yogo kwana kurwa emambia bono totebe nga Bwakire maite nabikunyarikana bono mambia tu abukire omotegere linali gali shobike tuli yesano obukire bono mambia asingi nchubu robo nene lakini erabu konyora abantu bali bobe gusama ba munyolire mambia bono tumanyino ena ya soboke kurwa nga kibikubuata frequency nga kire nali se mitandao no wati akota bangai chinsemo chiria cha Facebook Getembe TV na boigo koko so YouTube naro Getembe TV erieta yao chinsemo chiri kubati umuroberi koru sub county yao andake bunge kyokoru gosena onye account ya Kisi gose ya Nyamira na boigo onye kore isko ya gusi na bokunyara gosanga ekerengereri kyao gose kolika ujumbe yao gochega ase studio totevinga na ki emitambo mbuya ebwatete Getembe FM 102.7 na boigo kero tukukwanera Getembe TV ekionga kia mugusi karibu sana tujara gusanga litukeriga ya Jumatano lituko lire na mange kigima. Alright, wana mwanchi mulilinga kera tuja kuligeli kontrabu guli ibere isa tubono mami na kuligeli bali kira se mitandao bono mambia mwanchi motegeli unyolenga ayo mwanyene litukeli gali ya lero nubwateli bagali ya bene kigima gugusanga na itubono mambia na anda ayo mwanyene kwara totebi nga ki no ena asule mambia bon nga kiugwete oboto yereru asaba na abao kora matemu mbogendere koboro kentenke korunkiri kirebe kiene kiwe mwaete tuiulege kora kende buli kiene kiwe matemu ase amatemo botoere rumburaro nelinga anda konya roboti rore ororo roko gosando raikaiga usindura to ikiraiga se Getembe ngagirete ngaboro kiwa bonsi mbagendete gotema ase chinchira chonse buna bono Jared Orure Maturity agoteba korwa chinsemo chianya chichi secondary school agoteba Nyamira County watching live Miyeso Alice agoteba good morning Mutangi from Mugunga market kwa muruka Miyeso mwa Yesu anajita airogete mi Yesu bona njeni metingia M-I Yesu. All right. Yes, Alice. Good morning, Mutangi from Mugunga Market, Vombachoke Brabu, Kenya Sub-County, Kisi County. Okay, watching live. Mbiamona sana. Vincent Gekonge, good morning, Korochin Semochanya Miranga, a testimony plot well represented. Peter Omari, watching from Kisi Nyamache, na Boigo, Rogers Nyariki, Koro Amsterdam, Netherlands, Nori Meyomuru na Wabokemi, Phyllis, Hayden Nyariki, Maya Nyariki, Babantoni Ragori, na Boigo, na Bande. Dominic Oirere, good morning, Korachinse Muchabanyakera, Bomokora, Omonene, Otobo Kiri Buya. Biamonosana, Enoch Mochere, Shikamo, Etuani Nyasa, Unganchire, Narori, Litukeri Garinde, from Isbania border, Agotabanga, Koganeria, Rigeria, Helen Mukira kama kawaida, asubuhi njema, na Boigo, Agotabanga Takonyara Kumweba, Tatu Mwabo, okay, Babu Mwabo, Betsheba, Agotanga Baba, takonyara kuiba nga baba ominto baba Betsheba kwambukana Boigo okay ngukwandale byombe byabo na Michael Omanga agatabukorwa Eramba Isoge good morning wiki matibabu agatabukorwa Nyamagesa well represented na Daddy ta matibabu na Mam Gladys Mura na Boigo ne timu ya nyingi na wewe Sankidi Omanga Starboy wata pamoja Omosori Boigo Susa wata good morning Kirandi Dennis aka Omosori Boigo Susu korwa chinsemo Kuranakuru City Salams Club yuko ndani Dennis Evere agoteba from Kisi County Vumariba Morambo Dennis Vere Alright, wana kirato kumuli bali bakeiga tukura bali basira muta ensemble simi 0741583878 bono mambia ngayobogete kurwa emambia bono by day rero etumbiri mwako nkorogo irunguli abantu bali kuragira buya dikuragira bube mwako yigamanya akuragira mpaka bwebe meremo
yani bono nkie kirakini lakini ekero umetekera wotu akesi mtwanya rambi yale na chikocha lakini ntoko machinzire kana chiko 074158380726447367 bono mambia bwa kiribia akina center msugundo chaka tanga bwa kiribia mambia bono karibu sana nswamili ndeka tukusungamo. Good morning Etwan Yagatembe ni Black Beauty kutoka Kisii tuko ndani agotenga Black Beauty kurwa Kisii bono mambia bwa kiribia agotebanga adi mwisho bono mambia sokire osoire me no mwencho kurunga John na omwana wa kurunga Trivia wote waingie ndani kwa mpigo zaidi kanuchega ntabugulicha soire gaiga agotebanga good morning vundi ya power Israel Maikara kurogali nsomo chero ragetale imambia bono good morning abantu babukiribya aigatro part loud and clear Joshua Munguru Ismail kuruchisa mo chirichenya teko mirimani imambia bono 20 in bwa kiribya kigima Etwan Yagatembe Maria ndimo kuruchisa mo chenya mechi bono mambia bokiete tu abukiribya and good morning Simba ya Marani kuruachisa mo chiri agota Nathan Okale wote wako ndani baso imebono mambia keki na Ronald Omura Dominic Angoi na James Nyakego Juliana Clementa kuna ile seriema na Bogo Canada Atui wote wakamate vitu ndani ya Murobili Etwan Yagatembe imambi yabo nabanda bange sana kina eja wote nene ni maroche gali basoire makina mwalimu Alice wonse umbali babo kirebono mambia katukusanga naye babiri watatu bono mambi 0741 583878 0726447367 ngakiga wasole ngakibugakia ngakibintobere esigino ngakire totebingo kwana naitwe bwaba bonsi ebo tayo emambi yabona. Good morning Etwan. Hello morning Etwan Yagatembe. Etwan Yagatembe Morning. ndo chega kalego chabngorra. Good morning. Good morning Geoffrey onzalibo mwana bali da babwatira bwakire bya bwakire bya inakia bwakire bya bora right. Asante sana ekerono bikondo Etwan Yagatembe. Hello onzalibo Geoffrey mwana bali da bwakire ngamiyege tuki ene ya butomate ngamiyege tuki na Victoria kama kawaida. Yes Ikorugishi County. Yes Itasabu County. Kanipa location. Yes Kanipa location. Yes Omurugwani village. right. Asante sana ngabibi mno sana bwakire kigma Patona Edward. asante sana byomuno ingabi yege tuki kuruchisa mo chiri tuki Etwan Yagatembe. Good morning. Hello Preparo onzalibo nanti bwakire na torege namragani Matilda ekero bikonya kwende gontra bugulishiga ibere isato ekera ntobabu kirebono mambia nilo chigali ensamo ya unga ki bagoteba Kriga ekiro tugendete kurigire chinsemo cha Facebook ndingo bagendete gusanga ebirengere byabo bunabono endo kumochere ntarika ujumbe yao nkoira nande nyerigereri tujare ko yemurekera asubu imabono Bonventure mo bisago tabukorwa kirwa no areme yo murobero nabo igo Josephat omwega password agoteba good morning to you Omare James agoteba mwanafunzi James Omare na Ezna kurwa Mariba City tuko ndani mbia sana Kevin Kombo agoteba live following kurwa chinsemo chabo mwagamo Nyageita agoteba pamoja na Damaklin Bosibori agoteba kurwa kiabira eko lakini bo mwagamo Nyageita umete kutoka Tanzania gusi Nyageita minute bono ekirito kwanira chinsivi chabo mwagamo Nyageita omanyete nara igogotebanga ndoche Kevin ongeria tebanga moche kibia sana onkoroga abanga ina onkoroga kali wake kura Tanzania Gronta zedi agenda onkoroga agenda wakomonya obochori nelitukulia hero adiga tutara igose abateba Etwan. Good morning bwakire bya. Hello yes Yetara County. karibu Senator Msuku. Odanekia. Yes Hata weta gasarike tasni monyu wajua sokoro mutiga agati muke miaka ya nini. alright. Asante sana byomono sana agotebanga sokore tigaranya gutumuka igo Etwan bwakira ererenga kibwakire. Ala Mr. Sarigo. Hello Wakire. Gatembe Wakire. Etwan Yagatembe. Hello Halo. yes Wakire Sarigo. mbiobo kiete Oyo kose kwa wazene kama unajana kwa sana. bwakire gesarambi yere
Yes. Olongo bueno no leje yema kutana abo no bakotagara tega no tora ma kwale jongo no nyagara. Ayro monto muyambi mono sana kama ona Janet. Chinsamo chirichia kitutu gesarara. Bwa kiribia. Ngakyobo geta ibono mambia. Hello. Aredo ngagembe. Yes. Osiro sadiko no muswati basa ni wajira kwestudio. Bwa kiribia. Bora na sasa gele kama sikenya makokusauti mugirango mbuleke bungana nonge bwadete. Yes. Ndoje bunga ya sauti mugirango ndoje ya tabaka kwa ndoje bindere kanga bindere bobe sigi ndoje ndikabara mu mwali gele kije kama takira bora bego chiboro. Aha. Ore na bantu bansi bigi nyamira bansi bindoje na mademu mbule kwenye kujira ngora kama mademu biara ja ndikudia kama bianya sara ja ndo mademu biara ja. Right, asante sana. Kolingi isimyo mwelika igatura ya Bwakire. Good morning. Hello. Msalimu Bwakire Martin. Hello Gatembe. Hello msalimu. Gatembe hello. Hello msalimu Bwakire. Right, okuranga eyoyo gakali kugenda nse. Gatembe hello. Hello msalimu. Mumanyi nasiporo ye kuruchisa mochiribu wakiribu asante sana kira jure sokibo balibon sindu chiga bakulika bagotema gwaka emambia bono bwakiribu ya kigima matinda there are so many things we are korekanire bigenda kuira ibirengereri bya mwanya bantu bono mambia mayete narigereti ngara matanga yara ira baidea aletu munguso sana samanta bakenya bangi aretire rivirera ngano nyonyarete kwenigwa chukiro che weekend ya kabere lakini ikintu narolire uno kobeka igo ole aliribirira abaraya bange sana karibu Kenya ngima muntu tayo tanto associated na matanga yigo kiro murai na vaganeti kogenda ko ena neviriro bya bene kurinde ekiro tukurire bura bono kuroiga sorogongoro agusi ewiki bunego chaka aba bwatani august avarai ombanyarite gwikira naro nabo igo abande kurwa isiko yagusi nekirondo chengo egati abali banyarite gwikira naro buno kira tukurire Dr. Fred Matiang'i kira gwikaro ne timu yende ndotenga irumbe yaba rai abo batara bakorereka asigika igitambe exactly abarai mbale batara bakorereka ase amatuka mange sana ase igitigia siasa. Yes, unabono Matilda. When last did you see almost ke obule yokabero mo senator? I can't tell. Kalesana. Na boygo ontubwate babo Professor Ongeri batari kusokari. Abunsi barole kanitali sema tangali. Na boygo na abanda bangi. Yes. Enye kworokinga andake ano amatanga iganaro akuri abarai no bali bande konyotua bulinga ikonyora bale. Wa sokiri korekana umunchumuligiri ya manseyemo. Enkolenginga amatanga iga ekechika kichiro musike Matiang'i agenda narolira bande gali boygo bakubulinga style ya Matiang'i agenda kuri horonga kialing kiale kwimukirie bicha na babantu bakunya kuboli gase mitandao tebanga kiro muntu na bwati chinchire cha yakorera lakini rende abange bali kuboli vuna kurugo litukurigora abange bakuboli ase mitandao nga advisors bayanda kembara lakini Matilda ni ntuga atwateba tunyoletega yatogo twara musike Steve Arikaga gatebanga kiro muntu nabwa tubusubuli bwo ebukolera omusike Dr. Fred omwaziri mukuru akaranga ere niga bakolete mirimo ange no mwakaraira nandu nyolenga obocholi buli bwaeta Matiang'i no yomubu abali balenge ko konya raira asuko mu campaign bono kugenda nibichaga ali ase omugondoli oboda farm ini kworokinga ndake no bwancheni bwa yabwa twese mwakaraira muntu nabwate nchira yaya kira muntu nabwate nchira yaya korera abande betinge sweta abande kwanyora bagirekire abande kwanyora ngana baikara statu mugita abande basawa masoli n'abantu bakubuli chiombe chine chindagera chikubuli go chigali bondo kira litwa barayikira bago chiyo ibintu biri ngayibiga kale kubeko na bobiko gachu bianano obviously mbako libionsi ko simba ko nyara ko bitumeke kiagera enka elio kuligerengane bwata abantu abake biri andakira boko nyara biachire nande bikonya abantu bali batari kwenyara Wazono mwanchubulilinga inegatia magana liagenda teko musa abono mambia chikage chikatu abokira mambia bono lakini ekero kwenye kuligera ligo ngolenga timetinga atsana na buate omugano iga bwabarayi bagenda gali kurugusi no nayo mwenyene bwerolere masa babarayi bandi baro batatanye koralinde anse kiwanje gya siasa bachite bagakira kolinde besokiri baroleka ntibago ikasenso muri aboda farma emambia bono tarangu mugano igo kuna samya ndago singa kyole nayo mwenyene kwaligelinga batuko nambara bya Amatanga nigo aerete yo komwenia oyorengo muwaziri omonene Raila Odinga
Korende nigensema ya barayi bagendereire gutarire familia ye imeya Opoda gotoka ase county ya Siaya ase bagendereire kuira ebyego byabo igesaku kyo mugusi na kero kyo tikaratigara maega oyo bwango iga no yorengo muwaziri Daktari Fred Matiang'i ase agenda imeya Opoda na kuira ebyego byaye buna bono matoke korende esabari ya Opoda nigo yareta barayi abange kurwa ase orogongo rwa gusi abwe ase getambe batanya korekana ase getigi ya siasa. We have come with all the Kisii elders, the Kisii leadership, the Kisii fraternity, women and men and young people, and led by Fred Matiang'i. We have come here to say pole, to condole you again, and join the family in saying pole sana. Una bono oyorengo mujumbe bwibunge abo basi nabo igomo senator mutangani bwi county ya Kisii Chris Obure Stephen Kengera Manoti oyo kabeiro mubunge abo basi Janet Ongera oyorengo mu women rep kabere bwi county ya Kisii mujumbe omukoro onyari bari chache Richard Nyagakatongi yui asentunde yiga ogotara no muwaziri omukoro Daktari Fred Matiang'i oyonde no mubunge omukoro o South Mugirango Omingo Magara mo senator kabere bwi county ya Kisii Sam Ongeri jumbo omukoro o West Mugirango Vincent Kemosi nabo igo oyo kabeiro muwaziri ase serikali ya Kenya Kwanza nabo igo mujumbe bwe bunge ya Nyaribari Masaba Ezekiel Ombaki Machogu abwe barorekanire gotara na Fred Matiang'i. Nigo igatia baraya batanya korekana ase igetigia siasa asa matwa etire magega ya bande babo kubugwa asobochori bwaetete nigo ogocha kwa Matiang'i barakandire bagotara amonere nebe ngabono igesaku kyo mugusi ya kiramo kero abaraya bange bagendete kwebanga ase siasa ko report regeta sani kyagetembe Jensam Miyenda. yaye samyenda ndocha barayigali twelu muske Dr. Fred Okengo na barayibanda butugo kwanera bange mwanchumulirili abarayi omaite ba ukwaneru burabona omuske Chris Obure omuske Janet Ongera ndubwate omuske Stephen Manoti omuske Omingo Magara nabo igone gati yabalia abange banyarete ko base usibabiri bakororokana ase sereka ukurwa matuka magega ase getikia siasa lakini raunde yegamba yo ndubwate omuske oyo kabira mu bungo nyari bari chacho omuske Richard Nyagakatongi oyure rokoranga anobale komo nere omuske Dr. Fred Matiang'i na sense mwende ndubwate waziri omukuru w'ekiseni omuske Ezekiel Machoko oyo tarabaga kororokana asa matuka lero igatari kororokana muono lakini nere no alinga serumbe yanyarete gwikira nalia iyo koroke bichingia tuwakira barayi baito bonsi bali bagendete ko tobego tuwakrisha nabo ko bekaliberera se family ya Nyagusira mwakarera amolodinga ngambyo mona asa yonsi bagendete gukora emambia ogusinga gichonsi nekero tuligeretia yo Matilda ingana nire yakole tunoyo minto Gilbert Kobe ichiro ya mugonga Umetiri tukerigaria Jumatano na kutukorigereria na gukona mangana yaba sabati ukwana mangana yo bonchoreria na buigo amangana nonye ayaba sai lakini kwa nyora sensemo yo bonchoreria chichiro chinyinge echire ase chi state chimbe asorogongoro garwa gusi ekeregwete nga echire yigatira nyara korosi gwa senchira kiro monta amanyanga nkayabwene takoneria ngabono bakone bareburukano bakone kwa bakone chianga monetugo nendagera yani muburukano rase chiro ya mugonga ebintu biga inkibigo toletera mwanchumuliringa asa mangana yi serikali chichi county ugatuzi gosamangana yi serikali chichi county kera chi ayigete ebintu biri tuaga semere tibikorekane onye omochoko unase chiro echire bangire abantu bakoneli ali echire ichombe chikara ali koneli gwali chimbu etugera ali yani ebintu bibebuya bono iga kolengana na kilitokora se chire ya mugonga yabira samutu kamanga abantu bakolera sana nganigibwa techogi kindi gyonsi no kiramo anyene ndagira no embulie ko myokaga ukando engombe no irega mbaote bakie bibusiro wachulire ngane yune ngana 20 koligerelia asobo imekegema ya letu munso bono mambia nabarayi bonsi ligerelia magana ichiro abantu bitoga kore chiro amaite chiro katukwa ne chiro ejiro nsame yamo
jengana yengencho mona somo gusi gusa somo Kenya na mona somo njira ukine uchumi matilde chira bete bororo bangi namba no entu abangi kango ntu ntreka streak na chichi akiniri abana na chichi asomiri abana amagana yo bonchorere ningana yalenge no kumya kigima kurugali chisomo chemugonga turanyora ngengane yo sinchiro bwimi abamenyi nabo igo barabunchuria seciro ya mugongo banyakoba gwesokia kuroramikira ubutaba bwo korosigwa gwekire yo okukwairere barabwo gucandika karo bakoro bunchuri bwabo echiro ya mugongo twabere tukonyara bakongusana wachande tutagwatira na stokwara ikotokwara ama toburuka ine bakachiomba nechimboni nechingo echiro ya manye kuro yakeire tubwatia stoko koraki astoko nyara kaba tokwara tubwatia stoko bokone etole chiombe chingoko abantu chisese chanzi bakembi busimba na bakoni masakara oyomo oikoyonde nigo bakweresera emechando banyakoba gwetera ekero bagenda tokoro bunchiri bwabo asechire iyo kunyara kuba gikona chwe bango ne county ya Kisii kono tubwatu muchando one women leku erate kora tare chiro ya mugonga echicheto rego sino no moya musio mugonga gaiga achato ligereringa kito chande getangana ne sesi yoka tunya kuba ekaro tukuba sesi para mugo chabare bataroraga abangi nabona bana to chande geto to tuero chiro ge anto batrana stoko iga abagaka barega iga na banga to kali biasara bajagira gotanga banga bana no go chamata ko bwa stoko be iyo tali buya nigo bagusaba botenerwe county ya Kisii bwetera so mugabano obo simbara tenyanya ko bakomorosia chiri yinya ko bakobe chiro ekobwatania abonchuria bebirengo byonsi nanje kwa sababu aje no mugambi one simba arati daye gaba na yeto ya Kisii county wale wacho to konya ga kibogonga to tuare tira se to ko kore biasara bia ito kamoranje abangira to so meti tolikiri ekero to talikiri ana obisi yeto nje to kana to banga ji file jeito no to konya ora ko kikera to konya age chiro yeto to tuara to kwara abangira to tali komigana ne chiombe aba oni aba tole mogonga amaene tuachandekire kese chiro yagite tumogonga ntoro chikende no musingi torakwa etogo twerwa kebarate ya se togochia ngakibona togo chandeka iga tubwate county yaito egotorwanerera kuna abaoni ba mogonga baki echogo togo chogukera bononkie ke torakora sense yetokonyeke baki simba tokonye koranche tuachandekira abaoni baitonto chandekati semona inigo batebire muna okuborwa kwebintu biria byengencho buna chicho boyigo chinsemo chinde cyokubanga se byasara binde byokorera ubenye ko bekobera obokongu kogenda kebara nyone muri tayari tagore gente kento etor ere ngombe goja yabegezi gezi gitiri umuntu akarangire akoneri cyo ndubwati umuntu kumnyoka abandi bajinjo cyabanyene bakomanye nawe iko gukani kwebegere cyabu asengenja zitayitoko genda kake abanyabi kakitokonye county itotokonye iyo kwiguru wekipara nabo igokorosi bw'kingira kikunyara kuba kiwika se kire kinyara kuba kikwanguye iri korosya obonje no gukinia kuba konyora gwe county ya Kisii tokoruboro bakamagorose otomorekere totwara bora bugwite bwa Kisii county none chimara sako kana ko chama goru bura mono tutakeiro otomora lyo mwezi bigo itokoro kwobiri obasi ndobwati para soko eta unabana ko twatara na magoro ndobwati soko eta saba kaganda tokorosi chipara obasi ndobwati para soko eta gakie baba na njango otomora lyo biri kaka yachiete onyo cheta bere kata ko na gocha torosele para totwara soko eta toje chiro na rama saibu nabo igo abamenyi nabo igo abonchuria seciro ya mugonga bakonyakoba gweterekero bagusaba bonyo nyakobo bokurwa se county ya Kisii kuri boterege tembe kurwa se ensemo ya mugonga bumacho gebora gwe county ya Kisii muri Tanaje Gilbert Kobi. Asante sana Robert Ruaye itogire bad Kobe lakini itogire naro lirikuwa kumirio kumitingi kilima tira kwara ba koroko boko yangitogire no maite kili gusa bako ni chiombe timeti ekero bunchiri bwetu bokorekana bono ayena bura betu manyamanganayo ubunchiri bwetu ke mukunya gokora kubwatana na koire ni bwate kiri bukomi ya ngashiri bukomi na 500 mukunya kugwatana ngora na ubunchiri bokora bwetu epati yangu na igo ase bali bamanyeta mono mabaga akaba bete bintebi kana bako eresa nkiye koroko boko mukunya kusagusana yani mukunya kubwatana mpaka muikira simu kuigwanana
haya ebibarambi iyo paranchiyo bakoliranga echirere bobe ebrukaine ere chogyo montoro sindagira yae tekonyarekana anyway aina egati yali ebiriro nkagirete bekire sibwana tegoika wachibuli ntobe tukunya kwana mange kinga katukorande mutu mokomoke as TV togendase turakana jibili sinini alisi radio emiyamone bile chuntaisano ibere 102.7 namangana ya radio emambia bono asensemelia yobo kangaru tuskatu nchale nchinguru kwa Geoffrey Onsarigo Matilda oyibo baigwa oseke mto Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egete kyomogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemirmende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga best ni gobole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo cyubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroya nda manga yarengo mubero nenta amanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia kila nafsi na ita tarari owo kwa Willy Mochache Ogutu yoro mwana nyagosera Simon Ogutu no mongina Agnes Nyanchama nigari oyo mwabo Maria Mora na usira Priska Onareri Peter Nyekundi Molda Kwambuka John Anyoka Steven Nyambasara na Mary Kerubo nigari mwaka o Elizabeth Barongo waigo manyikantem na Josephine na waigo Margaret Gesare nigarise Alice Mochache Jacqueline Mochache Doris Justus Cecilia Dennis Pauline na Edwin
Gare Seviara, Charlene, Juma, Immaculate, Bosire, Bernard Monyenye, Cyrus Njogu, Jared Matunda na Duncan Isanda. Gare Sokoro ya Philip Machuki, Miriam, Mora, Amos, Nyakundi, Esther Nyabange, Melodious Nyekerario, Chantal Mora, Abigail Wanja, Fabian Ondoro, Laban Mochache, Elizabeth Mora, Annabelle Gesare, Jeremiah Okondo na Lewis Nyakomore. Yare Sokororia ya Joy Kerbo. Yara Rusiwe Nkendu, itkiri Jumanne, tariki 23 Mutinyi kumi umwaka iga Alihema Hospital Mochari. Yara inigweli itkiri Jumatano tariki 29 ase Nkayaye Township location ase county ya Kisii. Gatembe Television na Gatembe FM twarengore yeito. Katika tumaini la Bwana. Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation na boigo obubwenia kukorabare ensemo y'uburingore gusera laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso na boigo ensemo ya maini guse dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya no yamono kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakiresi number 0745-268031, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokoreriobia. Kila nafsi na ita Torari ogoko wa Paskaria Mutugutu wa Mwando Yuringina Nyagusira Elizabeth, Teresa Abuga na Nyagusira Robina, Nyagusira Agnesi, Rosaria, Ann, Coretta, Nyagusira Beatrice na Wilfred Umwando. Yanamusipati umwabo Nyagusira John Mata Atuki, Nyagusira Ann Mokeira, Sindiga, Nyagusira Kenanda, Nyagusira Masese, Nyagusira Rangondi na Nyagusira Elizabeth. Yaringi na koro Edwin Abuga, Robina, Eric, Evans, Momanyi, Robin, Thomas, Knight, Nelly, Pastor Evans, Maggie, Doreen, Robina, Small, Alex, Calvin, Fabian, Crystal, Delin, Santa Gatia Banda Bange. Yaringi na Biara Abuga, Mokaya, Clarice Mwango Gatia Bande. Yarikorera ya Nyagusira Achira, Omanga, Nyagusira Yugi, Nyagusira Osoro, Nyaboke na Muse Boyko Sabina. Yariba mwabo Nyagusira Juvenalis, Nyagusira Francis, Michael, Nyagusira Simon, Nyagusira Raymond, Nyagusira Cleophas, Nyagusira Thomas, Nyagusira Pacifica, Nyagusira Vincent, Charles, Alois, Nyagusira Melen, Zachary, Israel, Marco Gatia Banda Bange. Ogro enuru sigwen kendo ya Chiron Hospital Mochari Korea la vista tariki maronge tato mutinyi umwako yega. Kwa nigori Korea Ijuma tariki maronge tato neyemo mutinyi yega ari Nyangena Village Kitutu Chache South Imeye County ya Kisii. Gatembe Television na Gatembe FM torengore yeito. Katika tumaini la Bwana. Customer Best Herbal Shop nigo eukoreria obubwenia awetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer ejuerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurume, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yoroima, okokea wechinguru, chiabagaka, ovarian cysts,
fistula, prostate problems, GSTI, amarwaire yerisankwa, uric acid, fatigo gatiyana yande amange. Tutarere aseduka yaito magega ya Cooperative Bank mbarabare nase ebengi ya Family Bank yarenge. Chinsege chinde Post Farm Plaza ground floor na boigorunde rwa Discount Plaza yuri mbarabare na KTRH. Asamange twakere simia 0710540968 usem 0733990052. Ase entunda yende umugaka onkorogo kibacha nigo araje gukora etaro yaye ase chinsemo ao imeyiriro burya guse. Hallelujah. Amen. Rikakakakakakakaka. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asumuryo otarira bako. Tengo te moka chemi sio koroke bacha na torira bako banege gasense moya o kembo mapema ikiere tura manyira ninga nkitu bwene te okora bako habako nkitu bwene te koba tegugoto twimanyi abako mparabia ba tori kole moge se bituma ayoko rugora agire nyoko biaro ta kole tori bokima bakiri ndate ko boliga bono bokimo bakarta no bwa ikiagera no bantu na bako ngutore kole sege tamatuni kyomo gusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro chimbo chabo njire cheche Dios na bokulia ya kwa no to ngende bako ko ngonda okulia Jesus Christ si fanda omo simba ko ngongori nyoko biara sawa Bote tuatole kirera ndo bwa TV mira buya kiboreo asi owakanero chombe renga wakane te makala isato chingi ma umukungu yo kwani omete ne bordi tata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nywa mabano loko nywa mafubachi wanywa mana bogirango mata agwese toriyeranete kwama ya kunywa mana bokiono rogora na jagero mukungo maneno ko Jennifer Mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakoni kareto mungago akatama buyeka Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yo akomenya asegeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstore
Stores igigotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo musongo iyoerangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyoere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Isiko yabise nabona botambe nigoto kunyara kwa twarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kubwa muno asoro ngora gusi twanyara kwa tokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera in fact Bugirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari kumene sana za nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo umaena gwanya sa embolinga chipara chiane nche by the time nkorwororo konya na igoire chipara kisi county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi nabo bali Kenya iga babiri n'abandi badatungu bali ayo bakorire nayande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people, unity opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Buyago. Na agara tu alenga bake inyorete ntwara esreto katakunga matego itiro musongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na mate short chiri ogotoma echire chinduru bono mate agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize a strike with school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the morning. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruebi bata ito ko banga kare. Yani abasongo matageze mboga ambega iga nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabiri ka. No way. Na yani ko kwali ko tero se timu ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi korugese na nse ko gotebi na kinete gocha na visa in to ko iwonga ino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Miyagetemba television na Harun Ototo. All right, welcome back. Nando mwanchu murieli andonse sole kigima ketokwira sensamo ya magazeti. Nyurenga numurubuli etuani ya getembe wono mambia buwa kire kigima. Tengere kusangana ibono mambia kusemelinga na yandonse sole. Nagenda koko kiro murubuli bono mambia na kutubuati ya AMO ase AMO. So walimu tulikira ujumbe mbia mwana semo gende ukwa naitwa sensamili mitandao. Getembe fan, getembe TV. Ase ensamili yende ya getembe TV Facebook, getembe TV YouTube. Onsi gendra kutubuati ya bene. Matilda. Ama gazeti tubuate bono mambia mazege gazeti ya The Daily Nation, gazeti ya The Standard, nabo igeli ya Taifa Leo.
kero kuligeria ebirenga igazeti ya The Daily Nation igukwanira Samia eyes history as Tanzania foods mugano igoro yomo president w'iseli ya Tanzania kwa libagali nene gazeti ende gazeti ya The Standard nigo ekweranga Samia versus Suluhu tabwati opposition twase upinzani te yani genjerere Nairobi gazeti ile ya Taifa Leo boigongo kwanerere mauti angani yiga kale ikotoletera yota ya mauti angani na barabarani ukwanira igurumbo wasikono bwendege ujuirete abantu 10 gusikomi gusiro bugoma bwabo litkulira igoro kubwataka nendege yalenge kurwa sensomeli igosiale kwenda guchinsa chiri chia Masai Mara ajonsi nyanyora sama gazeti gatogera na ase gazeti chake bene kigma gazeti ya The Daily Nation bona mambia kiriko na Samia eyes history as Tanzania foods nomugano irobuli tochipe chicha 4 na 5 bona mambia kiriko na umuraibu enseli ya Tanzania omusubati Samia Suluhu Hassan nigo andake otebeka litkulia lero nigo aba Tanzania wetani milioni 35 37 million barachi wakachikura icyumwa ncyumuligereri andake kirachikoba chikura chi nene kigima asomusubati Samia Suluhu muraibu nseyo nyerenga Matilda Samia Suluhu nigo ayiretoburai buwa yego sa ayiretoburai kuroso murayi y'umukuru w'inseyo John Pombe Magufuli kulinde kuikaraba nige gotebekana ngabali bonsiri bali nsamiri okwamerelia serikali ya Samia Suluhu Hassan bamigirwe nabona mutinyo kana mwaka oyega 2025 oyo manyekarete muna Tundu Lissu ni ganyarete kubekwa biara nabo igogo sibo kubekwa nga andake nigo abwata mocha treason iriyo gotamakuru onchore ya serikali gosokoreta monchori ya serikali nabo gontu bwate Chadema oyo nyarete kuba disqualified ngabono tabwenereti okubulye kirugo kyobura ibwense egati yabo ntubwate abande bunabono oyo igomanyekante Luhaga Mpina oyo nero nyarete kuba disqualified igonga chamelia ACT igonga in short ni serikali ya Tanzania yanyarete ko eneke buna abantu bonsi kusabara ibonsi bali asense ya opposition usiyo kwa mrelia serikali eyo bono tipaka yase eteve litkonelia lero lakini swali rinene aba Tanzania baisugwa kirabara yabayiga uno yobono opposition Tundu Lissu ora sechera abenero yirire serikali nechikura ali umurayi yoyu etige Samia abuno okopoli akole inakia bantu bakuboli izo kwanga bagire kuri batebire ntumuzbadi Samia ntukukaneti etuka ntimura yulio sibire yeba mwekere chikura bonsi ni ngura chikura ligwa mangana manene tukanyirete kuro senseli ya Tanzania karobo choli ubogenda tokuchiko kolekana ali tukeriga ali alero nonyana bo serikali ya Tanzania yaliganiye byombe au gati yabe kyomekeli ya AU African Union kyomekeli ya EAC Ethics and Anti-Corruption nabo igo amon keli East African Communities na neba kyomekeli ya South Africa Development Community boigo gochya kwene kinga baikire asokuligera chikure echo na kubwatia amatokyo y'ikikore kirachikoba kero bali nonkoro na bakali ganiri sana kolinde tali mangana obochori ni gobore litukuria lero asense ya Tanzania kolinde nekere korokananga bono nga andake unsorige kira abantu bamanyete nga oburai bo basubati nko babole bongaga igei ndotinga aba Tanzania na burabuenga kiga ni gobale birero sana ekiagera tali Tanzania yoka aba Kenya asorugunguru Africa chinse chinyinge mbale bakuranga andake freedom gosobo sibole bwabo ni gobabere bokomigwa chinse obuno kwa roche Cameroon ebintu byakorekanete abasayebeke koligia Gen Z ebintu bakorete niko basambete mechie menene niko basaliti ebintu bari korobekana baukuranga andake mpatageti omurayo igabanyarete kwegwa obwate miaka 92 unyorenga ayago chama igayo chorukwaye baurobia wenseli ya Cameroon gujikosoa sobura yintunda ya gatana gatatu bono gotobekana aiso guchikorobura ibwa yara kore kabwate miaka 100+. Lakini uyolenga akatukuliye chise au chiakorobo choli aseme chandiga yabara yabanene bwango mono muraibu nseli ya Madagascar na nyarakoba gakomnyokiwa n'abasayebeke oli agency senselia ayonsi namagana ali omonchumuliro kuligelia soburai abonene bwichinse au kerogenda kuligelia ayu onsi nyora omugano au lakini gukomnyoki bwango kegima onsarigo nekiro to kwanero mugano yo ora si gazeti ya The Standard yeri tukoria lero gotebanga Samia versus Suluhu
kere gukwanaranga no voice Riogindi yo ikiagera cross nsemo ya opposition bona babwatani bokwamireria serikali tibayo gose abo barachie ko shindana nere umusikie Samia Suluhu asetebe litkoneria rero bono nga ekero embeo nga nigo igazeti yekumurikira nga chipara chire chibuse na bwigo mechande mengi abatanzania banki bakwemurungani ekero barachiko gendetebe bakuchwaka ekura ase obo bwato murwaniririo yomo weka oyoromo rival ya Tanzania nekerewatanga Tanzanians head to polls under heavy cloud of defeat iron fisted control ngabono nigo bono banyalite kubeka kosini ko banyalite chinguru chinyinge chinyala to kutumeka helikone kibuna ondete yonande onde orachi wakirwa ekura litiko lya President Suluhu runs a solo race after brutally aging out critics ngabono bonsi basugumirwe sikoko se batuguterwa ale bono abo batachi gotokaro asokumamiria sete lakini bono ubuno bocholi tokuruka na kibono bagoteba nga obosibole boli egati ya bribery abakuru buna bono mwalimu Julius Nyerere banyarite gosiberwa elinde koleto bosibole boiga asense eyo ya Tanzania bono nabwo boiga nande bwanyale kumigwa kike mwikaranseirwe ayonse mwanchumulire gati ali akulende to all Tanzanians tukumetingio cha koba kulende kuigule nganera bweka otenene asekero president wana wa Tanzania nkibarache bakole ayino magano mwanchumulire akaleto muchano sana nga umurayiga Samia Suluhu Hassan niga guchuwakirwe kura erebweka sedebe ase undate yokumwamiriria magana makongu sana ayuta abayisekore kanensi ya Kenya Epedi ya tano narimo naboiga ya gatano kabiri asinsemo ya The Standard. Chibachi chikomera kabere gazeti ya The Daily Nation nigebwa tumugano bwa magombo amanene kereko na trip to Masai Mara Luxury camp ends in tragedy for tariffs pilot nabokoranga ngaki esavario mogoko yalingetego ikaseli naniria Masai Mara nigo yakole tukwa magombo mayigaja bantu bali 10 au bali kurwase ensemeli tikiligia diani igekegekejede kachinge chinsa ibiri chamambia basirati obumabwabo ekero baruchi asige tikilian samili ya kichwa tembo kutoka sensamili ya Masai Mara abaiga 10 ngamona aba menyibe gusi abaiburu benseli ya Angry bara batano batato na chama ni babire asi omo pilot oyo mo uyu olingo mu Kenya ona bonsi nigo basiri shumo bwabo mwanchumuligereri asomboskano omubekegima oyubwendege okoleka ntili kuligoro chinsa ibere chamambia nyoromgano uchipe chichi komera kabere gazeti ya The Daily Nation ekero ayonsi agenda kobayo kolende go so chipe chichi kabere gazeti ya The Daily Nation ukwanera EACC recovers 2.8 billion land hived of Karura ekebekeli kibo tukinobo sali ya Ethics and Anti-Corruption Commission nigo bono kiabekire biara enibo eisaine chi billion na ibere chunta isano na isato chiandake chikotebekana chibwateka ine no mwanasiasa Kamotho Chuseva chiiretu asichinjira chubunereri korwase mwanchumo ligereri no motegereri korwase endemero emo asirinaliria Karura yora yonsi asigazeti nyorenga ebigano gosene kineki anyara ko bagi guchakinga ne yachagetekale sana guchakira kurumwa kuli 2007 bikabono iga nali amangana iganya nako bakobekwa bya miaka 13 ne kirondo chenga ekinekyo gosenigo kyanyarete korenga okurwa orusano ruigarwa Karura ngari baga gosendemero ya 7 acres nigo yanyarete kubagwa na kwenda no guchuso yo kabero omo waziri umanyakanete na John Joseph Kamotho yes ase amatuka yo kolende bono ekyumbekirigyo kurwani obo kurumi aiga asinsi ya Kenya ya EACC bono kenyale kwirani endemero yo gochase oboteneneri bwa Karura na boigo strong winds linked to aircraft accident that killed 11 in Kwale ase county ya Kwale amangana yo kwanira kurase gazeti ya The Daily Nation ngabono chiembeo intindi Timetiembe ntindi na kiekoro kwasi omubera norobono oirerete gose noro ogenderete kunya komenta embe basokano yechindege kolengana noroboti rubwatukire aiga ase epeji ya gatano na gatatu ase egazeti eyaiga ya The Standard ngabono na kikirerete abo iga balenga korwa ase chinsemo chiri cha diani kogenda ase Masai Mara ase okwego kia na ubono gosenga embe ntindi nero yairerete ndege yukogwa
na kuikira abo kusiria amagimabo nigegotanga niko bari 10 bari ngi 11 ondete yo nyarete ku survive na boigo tukona samangana yechisemi pioneer grade 9 tests revive fears of KCPE scramble for top schools ngabono bali bakore grade gya kianda kusaba orokiwa bali bagendete kuikaransira matemu ye grade gya kianda niko yachakire korokana ngabono abo bale 2.4 million barorekanire usenga boroki wa 2.4 million nigo bachakire kororekana bagenderete kurwanirira gose kwerigeria amabaga asichi skuru cinene aiga asense ya Kenya umeto sariga ase amatukari ya KCPE kwale gutokanga aboroki wa kero mondata getagende chiskuru buna wana alliance kero mondata itasonya bururu aso kisi school nga nande ngane yuboniga negendete korokana ase junior schools kuligele ayu mangana ayu baide kale bantu bakarwandi sana nga kirumonta ntia swasi skurengia muchando yo chira junior school na mangana rasi wizara isemi umunchu mulili kulende gazeti ya The Daily Nation ya Taifa Leo nchi watu mugano chibe chichia gatatu ase Daily Nation no mugano ule asibi gazeti ya Taifa Leo boigo ekukwanira nana elder over colleagues mother set free to become a state witness bono umusista uyo nyara ko bakobiku biara ubwatikana kageru gose kageru kubwatira ni wa so boiti bwa sister Caroline gose bwa sister Anselina Karimi unyolenga sister Anselina Karimi nigo alenge umusista umutenele ase nyombeli yabana batabwatia chinsobo gusaba ibuli asensemali ya Meru Children's Home nkabune ejuye gotoka sensemali ya Meru Town nonyana bo umusista iga ukagire kubwata nubu YouTube iga usukubwata niwa nigo bono ekebyombe byobutuki namangana kurwa seke abo bisabali bobutuki batebirenga nigo bamonyo itabwati momocho andonsi natalenge guseta bwata neti asobo itibuwaye uyiga sister Anselimina Karimi bono ukuminkulinga ekerili etalio omete ibintu mbiro biko cyo byakolekana kwa 10 matira lero kwa bwatiru kwabekiru sene chera nga nubwati nole yani nubwati nukagire kubwatiraniwa umahite bono mbeo yonsikira umuntu barolina sister iga kurunga sister Caroline Ganchiru ni nabwatetu lakini baadaye otoke tabwati momocho auchiko umushahidi wa serikali na kikerie ekera tobate oyo mo EACC gaiga na bate betenga ndiroro konyora umuntu kwate mire kobeko biara gose bagotema ukorigere iri kwanyoranga nande bono kwabonete kobekerwa gose kwabonete kurigere gose no bwata mamocho onchoka koba kirori ayino mwanchi muligelia mangana alege igasega setu unyolenga sister Anselimina Karimi nigo atogete asinyumba yaye umubiro ye gose umubiro yotogeta asinyumba yaye uyubwate chingoba cinene kolengana n'ubutukiye korekana hagitunige tekelito nabo igo ko migwa ebigoti asi alenge na manyinga gusa manyinga so mubiro ye ayonsi nyanyora segeze biche gatatu bono mambia gazeti ne ya The Daily Nation kuna sema yao ase gazeti ya The Standard ngukwanirire umuganori bwa batano nomo kurase ense ya Iran go say Iranians in 8.2 billion drug case reject interpreter as they are detained nigo ekirabanya litokubwatwa na maliogo yogotindi go se kilo echiga gwetani elibwe mocha maliogo yogotindi nigo bono banyare gukana uyo igo oringe ko tafsiri bono interpreter niko bamukanire nga andake nigakwana na information etali eri bakubwatuka akorukwe yole wonchera mangana sebi manyirerio igato ngukwana hananyura Wilson Makori na boigo Vanessa ekatokulilia amanganande alikirezeti ya The Daily Nation chibecheka tatu bono mambia ni batu mugano asebono amoraki wa oyomo bwe university ya Meru University of Science and Technology nigabe kirebyarago chugubishibuka kambero asogotoka na makaratasi ali feki ya matemu yagenderete a KCSE odabakana mwanafunzi wa university samalieta kurungana Suma Crispina za Nambafu miaka na 2 nigabe abekubyara ngago chiko bushuke kambero kene Kemili Man Lokotsa na boigo eyiga angmaiga yukubikubyara na makaratasi yobolimo ayu alekoni ya matemu na kungaina borokiwa bagokora matemu amanene yenkubwatikana nali abegeta semitandao ya WhatsApp ngana bwata machibu ayu amanene na matemu kurwa sekiombe kilikia amangana ya matemu ya nek
gose Kenya National Examination Council mangana yobo kora pio mbiri banyarete gukaniwa kinirinde nga mbanya kubura na boigo tu kwandira umutenene gose muna chebina monene Martha Koome ni gobono anyare gochora abana chebina batatu banyare guikaranza gusase gikaro gyo kurigereria ekina gose na boigo kugendera gotegerera ekina kioko ne kibuna gusigio kurigereria ekigancha kirikia MGCDF kororekana gusinginyale gwancherwa gusinke bwanete kubikwa ase ekatiba ayo no mugarora ase page ya kianda ase gazeti ya The Standard yerituko riarero korene nandendo chenga onsariga kirato gukwandira yo koro ase chi county amangana na raiga are yo gukumbia sana korende buna bono ase county ya Kilifi to kwandira bali banyarete konyora makwaria ashaka hola niko bono chinka chianyare wakirwa chisime gose banyare korankeligwa bagende ase nyagitari ya Malindi Sub County Hospital banyare kwene kiabuna banyare kurusia emibere yabancho babo aroro bali basirete ase amanganari iyo kwegenda gusugusasima koligwa korekanete chinsemo chiri chashaka hola gutoka meye county yo ya Kilifi nekiro bono andake banyare gutwara gose banyare kungusa magega nekiro bayirete nga serikali enyare kwarigania na bwigo gukora umuyiga enyangi omweryo yabaiga asinchira eyemo gusinchira eyobwamo banyare gukorerwa mass state barrio kitu yani amangana umuyigo serikali etenenere umuyiga amatanga ya serikali banyare kwenerwa asinchira ere ebwekene na bwigo county ya Kisumu omo gakoyomo ni gatogete asichinse mochiri cha moroni ka kare beheaded kabutoiro moto kero kuligelia maganaderi kilichube cheta na kabiri gazeti ya The Daily Nation ukwanira Junet au Raila's death aborted our meeting in Dubai ukwanira igoro yomurai umujumbe yubo murai igoro mujumbe Osuna East Member Parliament Junet Mohamed nigobono akwerera alia onsi konyora barubiri numugakanya kusira Raila Odinga ikotobekana nga konyora Junet naboigo na amugaka Raila Odinga mo former prime minister nyugusira Raila Odinga konyora nigo barubiri kogende setaro yabo Dubai asu konyora chidali cyabekirwe nabo igo goika chidali cyabegetu ikomera isano nemo nabo igo noeli tuko lya bali guchikumira na se hoteli uko banga mangarayu konyora ba setri kolende gyo kumi nkelinga Raila tajiri kuira na kurwa India yentukire nete ne sanduki bogoli tumo biroye yento wikara Raila Junet yakwerera gotabanga takweba esabali yabo egatinirwa na gokuba nyuma yukurara kwa Raila Odinga igomba burubiri kwenda Dubai asetaro yabo erena Raila Odinga mangana manesana na mangana yogukume naboigo kuraiga ase bunge ye senate ni gobono yarorekaniro umo waziri mwa mangana ya energy gusotenete chinguru cyo muriro umusikio pio wandai ni gobono banyarito twaro kungusana na wa senator anemono mo senator bwe county ya Siaya Oburu Odinga ngana seki Ikiraba ukwanira amendment bill use omuswada abo kwene kiabuna chis serikali chichi county chairo bosibore bo koligireria na boigo ko kubeka chibesa chirichira chibwenete gwakano gochase Kenya Power na boigo ko limit nchira Kenya Power ewo krobo korere ko sekona no bokore gochase aba Kenya ase chi county ikibondo okerete omo waziri oyiga nero gokana ogotebanga andake bill yu nigo erachikoleta asarene ase kiombekere igya Kenya Power abarose machiko yukabero umuato njero somo nenebwe elichiko nere mturi korokunga Justin Muturi umujumbe okitucha che South Anthony Kibagende nabo igo amono umujumbe okitui nero kurunga Makali Mulu negatia barayi balibe sokiri na kuwikilia serikali ya William Ruto ase amurubali obobuko gali ya nubu agachibichi para ase umurubali bwangu igora ligwanga 1.5 igosichibe sachiche bilion ya mochi mtaisano lichabe kuna sama subu gachibichi para asichu sama mangana yubako tebanga andake nigo alingetukundiria ba Kenya se ebango elibakurusigwa nyanyore asichubechi chekatana limo bono mambiga zeti ya The Daily Nation mwanchumuli ya gazeti ya mambi abono walenke barayi abaku ikilia serikali yomusike Daktari William Ruto naboigo omugano ase gazeti ya Taifa Leo nkagirete nere gotebanga maua ya pamba kaburi la Raila akiombolezwa nga amowa ni gobono agendete kubekwa kibana boigo ko tumbwa ase oboina obwaye Raila Odinga nekira Kenya bange bagendete korera ase
chinchera au Oyu no mugano boyigo iro tochi be chega tana kabira gazeti ya The Daily Nation ukwanera the wrath of problem at Raila Odinga's grave egotobaganga ama ugali abange bakuira kira litukoroni gabira mange na korosia egetunu asemberelia yokuira bakolimere mu korusya mauga yokera age kakia matukabere na konya rusioro bakwaliga ni yanda mayia mauga yegotobekana ara mauga yichimi ichili wichinyinge ichichibesa nigarekanire gago itinyana asembere yo kira lituko koranga no Raila ebenga abantu barali nkuboka bali na barakuminga ayonsi niche nabekirwa nakina nte okubori kwana gotigalete kwa bana ki unsarigo andake umuntu toko igwa mo unaboniga ikiagereza koligera amaugali nechigese chimillion muno korogate bete chimillion chaso yaso ato chaga koleta amauga boniga mwa ago matirira korebia nana buku nana bekolete ishida nana buku chandika nga igobo ne banga nelinku bwangu Lalama KDF wakidaiwa kwa askari wawili wa Kiba Turkana kaunti ya Turkana nga andake aba nyanyimbo kose aba na jeshi ba KDF nigo bakagire ko baita aba nyanyimbo babire ase chinsemo echo Chibechi chomoeli kigi magazeti ya The Daily Nation gukwandere igora sensibility yakatokumulekera abanyankongo ebyata sensibility yebirundo gusobuli yanchoki gukwanira umumyokura sense ya Kenya Eliud Kipchoge numumyokura sense ya Ethiopia Kenenisa Bekele nigo bakagire guchikumira na ase birunde bitindi kigima asimbero chirichia a New York Marathon litukulia Jumapili ga asaba yigo bakuboli ne Eliud Kipchoge na achikumubuwa oyo mwabo kuru Ethiopia Kenenisa Bekele usibinde Kenenisa Bekele ni garach komesin sase busubwaye Eliud Kipchoge ayina mangana mbange baganyirete nabo yigo asimbere chuchintindi chuchikwene keminanige tindi kirach kwene kiwali tulia Jumapili tukumanilia Eliud Kipchoge amaya ase chimberecho kabisa na kurwa ase tinka etimaito wakore kurwa ase nsebe yechigozori kurwa ase gazeti ya The Daily Nation ndo taiga kurwa ase chinse cha Michael kurwa ase Orogongo kose ase omochori o Abidjan gotoka mea Cote d'Ivoire iga nense umete no Orogongo rwa Afrika rubwate chinse mo chinde yega orondoro boti rubwato kirene kyombekere kya Reuters baokwanira Umurai wense umanyikana tebuna Alassane Ouattara oyu obure myaka 83 bono nande onyalete kwebwera chikura asobonge kigima gocha ase koswa avisi ase ntunda yende yakane asenseyo ya Cote d'Ivoire Unyorenga mwana nulinga gazeti ya Taifa Leo liukwanenga ensi ya Kenya bono ni uchikobetili wakana serikali ensili ya Uganda jibilio na isano na isatu jinusa isatu nasi kiyoke gerete nasi galinga chigali chonsi chiali kuru Buganda chinyingini yochia saretigwe kubukatika neburaburu eli ya kolekante kusema iga yobo cholio bonebu mwaka chiruvere na isano na ibere aiga Kenya bono Kenya nigego chikobetili wakana Uganda 8.3 billion asa mangana yogo saliwa chigali chiri chia saletu chia Buganda weto umechanda na Kenya mwaka 2007 yes chigali chiri chia chete chikabwato na mangana isegi mangana aliyo yisegi chindiri chi goseburu kano gati yimaga yobo cholibo nene bwa 2007 chigali chia Buganda bono ekoranga serikali ya Kenya yabikirira chia yes na bakigambiro gya kore chibese chikoro 8.3 billion yes serikali mini ngayo mo Kenya ulega uka goikor orusuwe besa etumbuganda yakane chikali cha seretigwe asobocholi gosichise buraburu yobocholi yobanene bwaerete 2007 ikina kitote yaba Kenya iga amangana chiga chiburaburu chisegi mbiri kwagacha mo eri ebigukorera koleta asara nanda sensitivity ya Kenya yes nkagire tenga korwa sense moyane timbo atina inde ayana mango liyo kanche korigire dondo lakini watamuga Tanzania yafanya leo uchaguzi wake mswaki kwa Rais Suluhu ekero Rais Suluhu Samia Suluhu atapwati muamiriri onde bwensi asiopochori bwiri tukoria rero na gegoro mwanchumulilinga asayu tu akolire bono mambia to kubolinga ayo monyene no igwetenga obocholingo kolekana bolenseli ya Tanzania ine ngane kungusa orongoru wa Afrika nensegima engane igaya Samia uchigo chote na sedebere bwekata bwati mwamereli bwensi maiga yaba amereli abalibo aye bonsi benseli ya Tanzania gobande gosigo kiriwa na kolimigwa kurasa magana siasa bande kubikubyaro na bono Tundu Lissu na bande gotanchirwa goika wikiwa ebintu byabo
omugubusyo asobocholi gusekembekeli kyote ndamangana obocholi ni chimbebe nseli ya Tanzania ine ayo mwenyene eroche nganeiga chikule chingwaku chikuchibyago se namangana ayo ekero baide aba Tanzania bagweso ngimugweso gimugwa kiro muntu ayo muli bangitera ine Matinda nganene sana na makongwe kero muntu atabwatyo mwamerere nga automatically gonero mobui iki ni chikura ni swali ya chikura kubwatyo eri chikonga weka bagendete babeke gali ba confirm omaitekero mukurwana iliyote bengo yobuiru ikabantu babere batoke osabata oyo oma tuale chinguru kuboyone ayebuye kabana boko tebekana iyo maitekoro kyonsarigo nga bado asoro gongoro Africa aba nonya ba Africa boka abanyene mbanje ni kyagera obusibole boli bwarwaneretu mboyo andaka mwelio yentu chikumanya kurwa soro motegereri nga yibingali byago nga kiro chingane iga nkike yakoro kiga iga Africa ingane iga ya Tanzania nkimbi cha kiegoleta samangane bintu bya siasa hasonguru Africa ine siasa cha Africa chigendera kukina gusijigera koleta gusijigera kugwa na gutuirania samangana alia yaba abarumbasi ayo mwanchu muliringa ebyonse nabakanda gutulikira ujumbe 0741 583878 0726447367 yine chama chita sensa muli mitandao emambia bono nayo tulikira sensa muli mitandao bono mambia Matilda chisebo cha Facebook Getembe TV na boigo chinsemo onye kore YouTube naro Getembe TV kore ne onsarigo watanga mama azua kizaza kanisani alipofumaniwa akifanya urogi ndani ya choo wakati wa ibada magana makonsa ayaiga kurase county ya Machakos mumbuni ekirego tebekana nga omongi no yomo nigobono anyalete kubwa togose kosangiwa kosianywa se kanisa nga ekero chingaki emisa egendreto se kanisa egendreto ero kominyoka kibara akagenda gukora oboroki bwa yaroro nkiachete kuri kanisa omanyete ekenege kurakinga aliyese echikanisa ekanisa kuruke keunga yani kebugo tikende gyonsi abantu abange nagatugwa nanga kibute abantu abange tubwata abaiti abanyambibe kiro muntu narase kanisa ime kole ndo mugano yulenga se ensamuli ya Dondo asigazeti ya Taifa Leo ningana yo moichano manaso mungano iga onyara ko bakobe kubyara sogo kora mangana yubu krimiti boborogi aliyese enyumba yake bara abande bale ase ibada ye kanisa yego tuirani ngaki no ena ekole no ase ibada yusasima kuramanyanga uyumulenere nsemo ningo talibonsi bago cha balikawate abakorangirite nyasaye baraba Kristo omete ndoke okumya kelinga omongino yoiga ni game geteko somo subati yoiga akagenda alike bara lakini akairegeka sana wone gatoka nga bali abege no balenge gosasima bachakire kwera rune chinguru bakachaka kogoya bagochaka gukuminga nkieke nalibono oyo machiete kogenda aria seke barogo chikoigoro konyoro omongino oli kale ororo ogokora ibitage timetinga chinguru echinga kichiabwete baka abege county ni ya Machakos na akurose county ya Kilifi mjini daboige Dondo yale kutoa mangana makongunga Nusra Polo Azrai bahari ya Kidosho kufagia kila kitu kwa nyumba yake akoranga ake omusaje omonere anyara kobaga kulimi ubugumabua ye maiga yo mwanchioye uyu anchete mono kubungi kireke mukurasi nyumba yayi osubati na inu irangora Matilda kero mwamo chanireti yakubuguli bintu byose biwati umusache nyumbe kwaura igombobe sana mangana yonzi kurwa senseme igoma yetegu ikambe ikambe mtetezi wa wanaume ya kwamba sitora igwamono nsaligo ngamonto abusire nyumba y'abando imukire bintu abange sana arole gali no Kevin Ongeli gagwete bana mangana ingokole kanali igoma tikago igiru musaja kali uzine miremo ojonyo le nyumbe kwaura najidirishe jigo ire mirangu ire wazi ngabami ntumwa mojani mono kwabugo ire mpaka mpake jiko kie kiboneke talimangana mwana dodo yo monere kurwasi chinse motirichi ya Diani omete Diani beach aliasi abantu bakwenda bachikwegoki aliasi rugungo rwa coast bono nigo nere anyalite gotevanga andake ebinyuwa na byagerire agendete ko ba generous gusi ale agwanchira egesangio ajuta kugawa sali kiolela akipiga dozi ngabonekera anyalire konyora anyale kobeka agento geke nigo akoba yenero ni kura tuguchya saba swatinga bali basubati bali mukura eta mwanyora ndagire ntindi telibu ya singe nchindagire nere gusali chinyuomo musubati yonkwene kyalinga keranyi ati nire ndagire ntindi tali kuye manya goika umanyanga enseyonsi nero ere
abanchi baye bangana makongu sana mwanjumulili ni gazeti ya Taifa Leo ni gazeti ya The Daily Nation ni ya The Standard tokura chikolera gagu asibono kule ndonyoro mwanjumulili nganyu matoka kule magazeti bono mambia kurugiga studio kakirbu singe keiga Matilda tutakuwa na wageni ndani ya jumba au bono trajo sanga na barabwa mangana mbange kegi mabono mambia ekerongo kwanira abageni abagango kwanira ira kemto na baigo Ogero Shona Collins na Rahab Maina au bonsi barabageni baite mambia bono ntulili magana mange ekero bago chagaiga studio yes ntuchio kurigire ya mangana activism na boigo amangana asensemo yende ntukwanire amangana yokolenda ebintu bitonchukanaine Bazo numwanchibuliringa ekertuna setwane engane tukole kuruga igakolende ekeronkuliga libali bonso bagere ruli kiraga santu sana sincho mugo tukwanira bono mambia kuna mungira babiri batatu gukora kuruga iga ensemeiga yagotabanga good morning etwane bwakire bya oyagorukunga nere mariri ndimo asante sana kuruga linyamecheo gotenga bwakire bya etwane ndani tuko present kama D yani kama dawa agotabagaiga good morning etwane yagatembe ni Black Beauty kurwachiza mochiri cha kisi tuko pamoja pia ndani y'umurobuli emambia bono mambo mazuri zaidi asetwani kando chega yo ndako tabanga nere Joshua Munguru Ishmael all the way from Nyatieko Milimani gotenga bwa kiribyo mwana buli robana Matilda Obaywa gotenga Ishmael Munguru Joshua Ishmael kurwa Nyatieko tunti ina kama kawa nanya komo chase umurobuli babu kubwa esho yetwani yagetembe mambia bono semeli mitandao Anthony Magicho Mangare agotewa koro Nairobi no are imejo morobiri goika omwari agotewa nga pass my greetings to people from home Nyamira County town agotewa chinsemo cha Magiri okay Dan Kane Ombane Onchiri agotewa nero mwalimu Dan Kane Ombane Onchiri koro chinsemo cha Igoma Nyamache agotewa na babo Fred Nyandieka Musima na boigo Victor Mondo Miyenda Linet Mukogoti Bobiero agotewa koro Utawala Mihango watching live Anthony Makario agotewa pamoja na boigo Enoch Mochere agotewa nkorogota gwita pigo cha Tanzania nigo mbegete emetego emetindi kigima omanyete gagu agwase never lero etwani nera ikorale mechonko agwase Enoch Mochere onyolenga Enoch Mochere bayire aligali se asset department ili kurunga idara ya Froda yani migration department aliasensomo ya umupaka Tanzania na Kenya. I remember one time kirotu alego itagu Kigali Tanzania Enoch Mochere was one of the guys otokonye tegali byakima otabarali nugu ikanda babwa tokoboko Enoch Mochere gono gokoronkorgo ngango ci Tanzania gomjogo wage gura ororo mugago yutaji gwagu gali akigwa kwemenya suri Tanzania lakini gento kiraga tamorora lero nkorgo tabegeti uniform ndo chengano ira service yae talimangana PK fresh agoteba korobonchari riana niko ndani Veni Muranya iga agoteba nigo ereniga gukwanira mangana ye signal na boigo Bartolomeo Mumanyi agote bonsarigo obaigo good morning oyo Mumanyi na Zipora oye nga nigakubuke babo musori bwege susu na boigo ne timu yende nyingi Stano wa Sheraka waga Sheraka agote ba watching live agote ba okay nigakuwakilisha abantu ba Niki Nyakiba Isaac agoteba korochinse mucho Nyakenya umisia Clement Obado agoteba nigakuwachukorwa Jordan emea Israel na boigo Lamek Omariba Bluetooth sini agoteba korwa Marani Bochi Peter Mayoyo Nyamanengo agoteba na otore amo na abantu bonsi banyamanengo goika omboerio Christopher Atandi agoteba korwa Burangi Kenyambi na boigo babo Dominic Marube agoteba mwana wa Alice korwa Nairobi South B Victor Mondo Mienda korwa Kilimani agoteba no arine timu enene kigma Ndamakleni bosibori korwa kiabira naboigo abo negati ya bali bakendete kolika ujumbe cyabo nkagete ngonsarigo keroto kurigereya chinsemo cha Facebook umete Facebook abakoranga ujumbe nabo chiko bachinyinge kero kende kwanyoranga abande mbaroro tutari kumerana Justo Omitide agoteba korwa Kisi Sports Club no ndimbe yomorobiri buna botambe naboigo Bonventure mbo bisago teba korwa kilo Korochinzo wanchiri chakirwa no alembe yomorobele oika omwerio abo nabanda bange bonsi bali bagendete kolika ujumbe chapo mbia mono sana babo Joshua Junior MG Pethwell na boigo ntobwate James Onyando nere no ale imeyo morobele babo Wycliffe Onya osi Valentine Moruri na boigo ntobwate Kolobon Joyce Tajiri Masauti Jose Kim Junior Beka 04 Baga Edmond Rasugu Omosa Nyandro na boigo nabande abange bonsi
Edigati ya banda bange ayo murigeria no motegereria tutanyira ko tugwatura kulende ayo ngene kutubwatia somo. Shukrani sana kwa kutizama ni vile vile kusikiliza Sensebri ya Getembe FM emwambia bono kitoko ndo mtu mkomo kebono mambia lakini nyolenga bado etuani tuendelea nayo mwenyene katoko cha nabagani baitoga igabon mambia basire batenga mugeni njo mwenyeji opone ekarobono ayo mwenyene okugendera kusangana itu setuani ya Getembe tubanga gekegeke kwira tuliga igasembyo nchinguru kwa Geoffrey mwana buliro ba Geoffrey Sarigo nti ngoroko Matilda Obaiwa. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso busega sigire mechando ao ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero eyo ekoronge ya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best ni gobole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate machine nde okubeka samarekao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuke meyumo chobo songo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashughulikerwa
nkabangocha kira rituko nkorara chimashini chia Nuga Best. Chimashini echinji abete chigonkonyo omogongo yone nkabwena arthritis, nkabwena asthma, nkabwena pressure. Boigo namaroira ndamanga yarengo omubere one ntamanyete na wenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best, kutanga mbuya, kubwa, kubwenia. Isiko yabisi. Nabona botambe nigoto kunyaraka batwarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kobwa muno asoro wangora gusi twanyaraka batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi twakwandira isiko yabisi abera. In fact Bugirango wo nere ntangani yo succeed the unity opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutinyo gatano kitari 10 za nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemeremo yabo kumaena gwanya saye mbolinga chipara chiane nche by the time nkoruoro konyana igoire chipara kisi county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi no bale Kenya iga babere na bande badatungu bali ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi unity opposition started in Sub-Saharan Mugrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Buyago. Na agara tu alenga bake nyorete ntwara esreto katakunga matego itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na mate short chirio ogotoma echire chinduru bono mate agosuka ogotigere goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize a strike minute school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruebi bata itoko banga kare. Yani abasongo matageze mboga ambega aiga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tero set team ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi korugese na anse ko gotebi na kinete gocha na visa ini to ko iwonga ino musaja boli Tomocha gosoncha isiko yabisi Miyagetemba television na Harun Ototo. Springfield Medical Navision Center nigomono egukorereria obukoleri bwa general outpatient consultation nabuigo obubweria kukorabare ensemo y'uburingore go laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso nabuigo ensemo ya maino go dental nigomono ba mentire obukoleri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakresimyase number 0745-268031, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokoreriobia. Kila nafsi na itaona tarari ogo kwa Willy Mochache Ogutu yoro mwana nyagosera Simon Ogutu no mongina Agnes Nyanchama nigari
oyo mwabo Maria Mora na Usira Priska Onareri Peter Nyakundi Elmolda Kwambuka John Anyoka Steven Nyambasara na Mary Kerubo ngaro mwaka o Elizabeth Barongo waigo manyikantem na Josephine na waigo Margaret Gesare ngarise Alice Mochache Jacqueline Mochache Doris Justus Cecilia Dennis Pauline na Edwin ngarise Viara Charlene Juma Immaculate Bosire Bernard Monyenye, Cyrus Njogu, Jared Matunda na Duncan Isanda. Yare sokoro ya Philip Machuki, Miriam Mora, Amos Nyakundi, Esther Nyabange, Melodious Nyekerario, Chantal Mora, Abigail Wanja, Fabian Ondoro, Laban Mochache, Elizabeth Mora, Annabelle Gesare, Jeremiah Okondo na Lewis Nyakomore. Yare sokororia ya Joy Kerubo. Yara rusigwe nkendu itkiriya Jumanne tariki 20 na isatu mutinyi komi umwaka yiga ari hema hospital mochari. Yara nigwe itkiriya Jumatano tariki 29 asinkayaye township location ase county ya Kisii. Gatembe television na Gatembe FM twaragore yeito. Katika tumaini la Bwana. Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari ya Chirengu maso busegasigire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yani kebuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best ni gobole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuke miyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yarengo mubero nenta amanyete na wenete asamange bakirisi migwetera seti namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia ase entunda yende umugaka onkorogo kebacha nigo arache gukora etaro yaye ase chinsemo imeyiriro burya guse Hallelujah amen Jesus Christ is ifanta hallelujah amen asumuryo utarira bako Tengo te moka chemi sio koroke bacha na torira bakobane ke gasense moya o kembo mapema ikiere tura manyira ninga nkitu bwene te koraba ko habako nkitu bwene te koba tegugoto twimanyi abako mpara biaba torikole mogese bituma ayoko rugoragire nyoko biaro taita kore torbokima bakiri ndate ko boliga bono bokimo bakarta no bwa ikiagera no bantu nabako ngutore kore esege tamatuni kyo mogusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro
chimbo chamo njire cheche Viazi na bokulia. Ya kwa noto ngende paka kongonda. Okulia. Jesus Christ si fanta. Omo simba kongonga linyo kwa biara. Sawa. Wote tuatole kirera ndo bwa TV mira. ya kiboreo asi wakanero chombe renga waka nete makala isato chingi ma umukungu yo kwani ometene bordi ata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nyuma mabano loko nyuma mavubachi wanywa mana bogirango mata agwese torigerane kwama ya kunywa mana bokione rogora na jagero mukungo maneno ko Jennifer mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakoni kareto mungago akatama buyeka ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo so mobero goime hypertension no borwere kera manyinga ko genda ibure so mobe Walfit itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende kwa conventional medicine yani ubonyagitari obwa kawaida itosomete ngende kwa nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntubiko amino acids ntubwate fat acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esoko ya marwaire nchidende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia marioga akurwese mete twarwaria marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na igoro wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Kila nafsi na itaona tarari ogo kwa wili mochache Ogutu yoro mwano nyagosera Simon Ogutu no mongina Agnes Nyanchama nigari oyo mwabo Maria Mora na ogosera Priska onareri Peter Nyekundi Molda Kwambuka John Anyoka Steven Nyambasara na Mary Kerubo nigaro mwaka o Elizabeth Barongo waigo manyikantem na Josephine na waigo Margaret Gesare nigarise Alice Mochache Jacqueline Mochache Doris Justus Cecilia Dennis Pauline na Edwin nigarise Viara Charlene Juma Immaculate Bosire Bernard Monyenye, Cyrus Njogu, Jared Matunda na Duncan Isanda. Gare sokoro ya Philip Machuki, Miriam Mora, Amos Nyakundi, Esther Nyabange, Melodious Nyekerario, Chantal Mora, Abigail Wanja, Fabian Ondoro, Laban Mochache, Elizabeth Mora, Annabelle Gesare,
Jeremiah Okondo na Lewis Nyakomore. Igare sokororia ya Joy Kerubo. Igara rusigwe nkendu itkiri Jumanne tariki 23 mutinyi 10 umwaka wiga ari hema hospital mochari. Igara nigweri itkiri Jumatano tariki 29 asinkayaye township location ase county ya Kisii. Gatembe television na Gatembe FM twarengore yeito. Katika tumaini la Bwana. Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation nabuigo obubwenia kukorabare ensemo y'uburingori gusera laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso nabuigo ensemo ya maini guse dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyemono kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakre Simiase number 0745-2680-31, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokorediobia. Kila nafsi na ita Torari ogoko wa Paskaria mutugutu wa Mwando yuringi na Nyagusira Elizabeth, Teresa Abuga na Nyagusira Robina, Nyagusira Agnesi, Rosaria, Ann, Coretta, Nyagusira Beatrice na Wilfred Umwando. Musipaki umwabo Nyagusira John Mata Atuki, Nyagusira Ann Mokeira, Sindiga, Nyagusira Kenanda, Nyagusira Masese, Nyagusira Rangondi na Nyagusira Elizabeth. Yaringi na koro Edwin Abuga, Robina, Eric, Evans, Momanyi, Robin, Thomas, Knight, Nelly, Pastor Evans, Maggie, Doreen, Robina, Small, Alex, Calvin, Fabian, Crystal, Delin, Santa Gatia Banda Bange. Yaringi na Biara Abuga, Mokaya, Clarice Mwango Gatia Bande. Yarikorera ya Nyagusira Achira, Omanga, Nyagusira Yugi, Nyagusira Osoro, Nyaboke na Mose Bwego Sabina. Yariba mwabo Nyagusira Juvenalis, Nyagusira Francis, Michael, Nyagusira Simon, Nyagusira Raymond, Nyagusira Cleophas, Nyagusira Thomas, Nyagusira Pacifica, Nyagusira Vincent, Charles, Alois, Nyagusira Melen, Zachary, Israel, Marco Gatia Banda Bange. Overo enoro sigwenkendo ya Chiron Hospital mocharitkori la vista tariki 3 mutinyi umakoyega. Kwa nigolitkoria Ijuma tariki 3 neyemo mutinyiga ari Nyangena Village, Kitutu Chache South, Ibe County ya Kisii. Gatembe Television na Gatembe FM torengora yeito. Katika tumaini la Bwana. Customer Best Herbal Shop nigo eukorereria obubwenia awetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer ejuerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurume, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yorema, okokea wechinguru uchabagaka, ovarian cysts, fistula, prostate problems, GSTI, amarwaire yeri sankwa.